Anhte manu dan la ai, anhte a sak hkrung lam, manu dan la ai ahkying aten, manu dan la ai Karai Kasang a hkrung ai mungga ga sadi hpe e, dana rau bai, anhte ndai grup kata kaw lawm ai kanu kawa kanau kasha ni, bai naw chyawm madat la ga, ngu na me ga saw mayu ai. Mungga mai na nga ahkying aten ladaw naw re, lani mi n mai na wa ahkying aten ladaw du na re, ngu ai hpe mung, ya dai ni mungga hta anhte hpe tau hkrau na me shiga tawn ai. Dai ni nkau mi rai sa i nga jang, mungga n re ai Hkristan gaw tai ai, mungkan lam de woi n hkyeng mat wa re hpang kaw hkan mat wa nna, makam lam hta dai ni gawng kya mat wa, nkau mi gaw makam kaw na htang mat wa, ning re taw ni nga shajang wa na re, ngu ai maw ahkying aten ladaw ndai rai sai. Kanu kawa ni anhte lamu marang, lanam ndam shang wa sai. Machyi makaw mung, anhte n na ga ai, n byin yu ai, ana ahkya sindi ni mung byin taw nga, anhte mung masa de seng na mung tsun n ra, yak hkak dik ai. Lani mi lai na ngu ai, anhte a grup yin, anhte madat taw nga shiga ni hpe madat maram yu yang e, lai di lu na lam n nga ai, lani mi. Rai timung, chyeju hte sha, chyeju san san hte sha, ya dahpawt manap kaw na ya ten du hkra, anhte matut na bai lahkam sa wa nga rai sai. Mani nga ai dum nta, mani nga ai ndai mungkan, mani mada mu ai makau grup yin, dai ni bai mu mada ngu gaw, kanu kawa wa, nang ngai ram la nna, byin la nna, n re, Karai Kasang e matsan naw dum ai, Karai Kasang a kasha ni hpe myi sha hte ngai mada nga nngai, ngu na Israela masha ni hpe tsun ai Karai Kasang Yehowa, nang hpe ngai hpe mada nna, nye kasha ni e hkum tsang mu, ngu na me, anhte hpe e ga sadi hte lakawn taw nga Karai Kasang a chyeju gaw, dai ni dana nang ngai gara hku na htang wa sana, htang wa ga ngu hte seng nna, loi dik ai gaw, shi a mungga, shi a matsun, hkan nang hkan sa let sak hkrung ai hkrun lam hta e, tinang shang lawm ai nawku hpung kata, tinang galaw taw nga magam bungli lam ni hta e, anhte shi a mai kaja lam hpe arawng shapraw sa wa lu ai ndai gaw, Karai Kasang a ga hpe madat ai lam rai sai, kanu kawa ni. Karai Kasang anhte hpe grai tsawra ai, Karai Kasang anhte hpe grai rai nna, dai ni shakawn taw nga lam rai sai, ngu hpe ma, ma ngu na ga saw ai hte, ya dana na Karai Kasang a mungga gaw, dai chyinghka la nga la ai. Anhte Jinghpaw laika gaw Myen laika hte n bung ai, dai majaw gaw, atsawm n hti jang, dai chyinghka la nga la ai, nga zawn ni mung rai na, dai gaw dai chyinghka la nga la ai, ngu mayu gaw chyinghka la sai. Chyinghka la jang, kata kaw na wa a hpaw ya n rai yang, shang mayu ai wa kadai mi rai n mai shang ai shinggan de tsap ra masai. Dai majaw ya dana na mung, anhte ndai hpe ga baw dat na me rau n-gun chyawm la ga, ngu na ga saw ga rai sai. Anhte Chyum laika ma madat yu ga, shanhte mari la na sa wa ai laman e, la nnan wa du ai hte chyip chyip rai nga ai ni gaw, hkungran ai poi de shi hte rau shang lu ma ai rai nna, dai chyinghka la nga la ai. Na jahtum na ga yan hpe la re, dai chyinghka la nga la ai nga. Rai nme, kanu kawa ni, anhte Chyum laika, Adam Ewa yubak kaw hkrat sum ai ahkying aten ladaw hta e, Satan wa sa gunglau ai, kaja n kaja chye ginhka ai ahpun a asi hpe sha mu, grai sha mu ai re, sha dat jang myi hpaw wa na re, nyan machye majang hpaji jat wa na re, ngu na me, ningkam langai hpang langai matsun ai. Dan e nga gaw, dai ni Adam yan Ewa, anhte kaji kawa dinghku de hpang ya Karai Kasang, de hpang ya num yan la, Satan wa grai manu hkra sa shaga ai gaw, Ewa ndai hpe di nna sha dat ai. Hpa majaw, grai sha mu ai re, ngu jang, rai nna me e, yu yang grai tsawm ai nga jang, azi na me grau na yu mayu wa, machye machyang hpaji jat na re nga jang, mi kaw na Karai Kasang a hkrang sumla hte hpan tawn da ai, shani shana Karai Kasang hte matut ai, shana de maga gaw Karai Kasang Eden sun kaw sa wa nna me shanhte sa mahku mara kanawn mazum rai nga ning let, lak ni alai nga wa jang, ndai hpe madat la. Rai gaw, hpang e gaw hpa baw naw tsun ai ta? Nan ndai sha dat shang i nga jang, Karai zawn ai wa na re ngu, ndai wa manu mana, ndai Ewa jan na ra ai. Masha hku na sap pra taw nga gaw, Karai zawn ai wa na re nga jang, rai ngan na ra na me, sha dat ai kaw nna, Adam wa hpe bai jaw. Adam wa mung Karai Kasang e matsun tawn ai hpe dum nga chye nga ning le Madu jan a ga madat na me, yubak kaw hkrat sum mat wa ai ni mahkra gaw, dai ni htani htana nga rai de, ging dan mat wa matu mara rai shang ai rai timung, Karai Kasang e tsawra matsan dum ai hte e, dai ni Noa ban prat hta sanghpaw shachyaw shangun nna, shaga bang shangun ai. Dai gaw hpa baw lawm a ta nga jang, chyinghka lawm ai kanu kawa ni. Shang wa na chyinghka sanghpaw gaw langai mi lawm taw nga. Ndai kaw e, dai ni shinggyim masha ni hpe shaga bang shangun ai. Dai ten hta shinggyim masha ni grai law hpang wa sai. Grai law hpang wa ai, dai majaw Karai Kasang gaw, kadai mung yubak kaw hkrat sum n mai, ngu nna, yawng e shaga bang na matu Noa wa hpe matsun ai. Noa mung matsun ai hte maren shaga ai. Rai timung, shinggyim masha ni, lanam dam marang htu na kumla n nga ai ahkying aten ai daw re ai majaw, shanhte machye machyang bawnu hte sawn la na n mai byin ai. Ndai gaw mana re, mana ga re ngu nna, shanhte n shang ai. Rai timung, hpang e, Noa nta masha ni maren matsat rawng na aten du ai hte rau chyinghka la kau dat ai, kanu kawa ni. Dan e nga gaw chyinghka la kau jang e gaw, hka kaba wa, marang htu wa, ntsa de na marang htu, ga kaw na me manu mana ngan re nhkun, kaboi pru wa na hka ni prut pru wa re jang, dai myit na shinggyim masha ni grai ngan marawn ai ni, Noa gap ai sanghpaw makau de garet ai lam nga na re, hpung yawt na nga na re, tim hpa baw re masha chyinghka la kau sai. Dai ni, dai kaw na ni n lu shang ai. Dai majaw, dai ni Yesu Hkristu a, ngai hpe kam ai ni hpe ngai sa shalun sa woi la na ahkying aten ladaw ni wa sai nga jang, Noa ban prat zawn ai na me lu nna, sha nna, hkungran poi mung lak mi alai rai na me hkungran la na nga shang ai. N dum n tam let na pyaw pu aten hta e du na re, ngai hte seng ai ni hpe woi la na, dai ni Yesu shaga ga, Noa ban prat na zawn ai na re, chyinghka la kau sai, n mai shang mat ai, shinggyim masha ni, kamara marawn kamara rai na, ya mi ya tsun ai hte maren, lu nna sha nna, hkungran poi galaw na pyaw taw nga ni mahkra lawm mat ma sai. Dai gaw Noa a sanghpaw kaw chyinghka la kau dat ai majaw, dai ni kanu kawa ni, kaga ni dai sha-u i ngu ai ten hta, gade mi shakut na na shang mayu timung, lu shang ai hka, tsin-yam gaw mahkra lawm mat shajang masai ga re. Rai gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu bai tsun ai mung, ngai gaw sumsing lung wa na lam rai nngai. Ngai hta na sha n rai yang, nanhte nye Wa kaw n mai du ai. Dai majaw gaw, dai ni lam, sumsing a lam, Madu Yesu Hkristu, Noa sanghpaw gaw, sanghpaw chyinghka la kau sai nga jang, shinggyim masha ni n mai shang mat ai. Anhte mung Madu Yesu nawku hpung hpe shalun la na law nga nna, anhte hpe htet da ga ni ya grai hkum tsup taw nga sai. Dai hkum tsup ai hkying aten ladaw hta maja na la nga mu, ngu na me e maja shangun ai hkying aten ladaw gaw, anhte ya na tsa ban 21 ya htum wa maga rai sai, kanu kawa ni. Nawku hpung hpe zing la mat wa ahkying aten ladaw ni hpe, ni dik ai hku na me anhte hpe e mu mada chye na shangun ai re. Karai Kasang e hpan tawn ai gaw kru ya du hkra hpan nna, sanit ya shani hpan tawn da ai hpe mada nna, grai kaja sai law, nga na me Karai Kasang grai pyaw hkra ban sa la ai hpe laban. Dai gaw aga shaka dingsa ahkying aten ladaw hta, laban bat mi kaw sanit ya rawng ai. Ya dai ni Karai Kasang e kam ai, n kam ai, Hkristu hpe hkap lang, n hkap lang, kadai ni mi nga nga, laban bat mi hta sanit ya lawm ai, ngu hpe, yawng chyawm lang taw nga, dana nga sai nga jang, anhte mungga, kanawn mazum grup kaw lawm ai kanu wa ni, anhte rau hkrum ai, dana laban bat nga bai rai sai. Hpawt ni gaw kru ya, hpawt ni ting nga jang laban. Rai timung, ga shaka dingsa hte Israela masha ni a ban ai laban, ya dai ni kru ya ai ni, dai laban hpe la taw nga ga ai, nga na shanhte a makam lam, shanhte hta la lam. Anhte rai sa i nga jang e gaw, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai nhtoi hpe la nna, dai ni nawku daw jau rai taw nga ni, anhte rai sha nga ga ai. Rai gaw, Karai Kasang anhte hpe shaman chyeju hte rai nna, dai ni na chyeju ladaw hta e nga pra taw nga ten hta, nang hpe ngai hpe mungga hte, moi e di sun gaw gaw, kaja n kaja chye ginhka hpun a si, nga na tsun ai. Dai ni gaw dai hpun mada shangun sai. Dai ni gaw kaja n kaja chye ginhka mai gaw, Karai Kasang a sung htum ai mungga re. Dai ni nkau mi laika hti gawng kya ni, madat na lasha madat la ga. Dai ni laika hti ai ni, laika chye ai ni, sung htum ai Karai Kasang a mungga, kangka laili laika bunghkum daram ram nga ni hti na malai. Anhte myen hku a wuhtu zawn de i amyu myu rai hti na malai. Hti mung dai mai hti ai timung, Karai Kasang a mungga shi hte shaga ai lam, mungga hti ga, mungga hti ai, nang sen shapraw hkra hti ai kaw na, nang Karai Kasang hte nang shaga taw nga re. Nang Karai Kasang a ga, nang Karai Kasang e shaga taw nga hkye dai daw rai taw nga sai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu nang hkawm sa nga masum ni hkye dai ladaw hta, tau hkrau nam e tsun ai ga ni nga, lamik kumla madun ai nga, si mat wa ni hpe sharawt ai nga, machyi makaw re ni hpe shamai shatsai re nga, rai nna me ga shadawn law, nga nna tsun ai gaw, ya nai na na, ndai myit su ai, anhte myen chyum laika hta gaw panya shi panya me ngu tawn ai. Rai gaw, anhte Jinghpaw hta gaw myit su ai num kasha hte myit n su ai num kasha mana, rai gaw, matsun tawn ai. Dai ni English hku na mi rai timung, dai myit n su ai pung dai hkrang hku na shaga taw nga, hpaji n rawng ai hku na shaga taw nga. Rai gaw, sumsing mungdan hte seng na Madu Yesu Hkristu, shi kaw hkan nang nga, kanung nang nga ni e shaga ai ga, myit su ai marai manga, numsha, a myit n su ai marai manga, la nnan wa hpe nta ngai mi kaw, gawk ngai mi kaw, hkungran poi shang na matu la nga ai. Shana yup tung rai wa sai nga sai nga jang, ngai hte ngai mi rai n du yang, yup shamu ya ai, ngu ai lawm ai. Lam mi hkung ai yang, yup nga mung rau dung taw nga ma, hkungran palawng hpun la hkra rai nna, hkungran la wa hte hkungran na matu hkap taw ai ni, rau sha re ai kanu wa ni, ndai Mahte 1 kaw na, 25 kaji 1 kaw na 12 hta du hkra anhte chyawm hti yu ga, ndai lam ni. Rai gaw, yup tung du wa ten hta, la nan du dai sai law, nga na me rawt kasu, gawbrawng rawt wa nna wan kawk rawt shachyi ai. Marai manga na myit n su na ni na wan kawk kaw wan sau mi kaw na n bang sau wa gaw. Dan e nga gaw, wan sau n rawng jang gaw, wan shat kachyi mi sha, bung masu na, kalang lata myi rap. Dai majaw manang ni e tsun ai. Manang ni e, wan sau wa, n nawn sau wa kau nna, wan sau, nanhte mung manga, anhte mung manga re gaw, dut garan marit, gam jaw marit. Dai ten hta, ndai myit su ai nta kaw na tau hkrau, wan kawk re ai wan sau bang na hpring hkra bang, la nnan wa hpe sa la ai bungli re majaw, galoi wa she du na ngu hpe tau hkrau nna me hkyen ai num myit su manga, n mai garan ai, shinggan de madaw sa tam mari la mu nga jang, ndai myit n su ni shinggan de sa tam mari nga ai aten, myit mada sha la nnan wa hprawt rai nna, shanhte hte hkungran poi shang ai mabyin masa re. Wan sau sa mari la sai, bai du wa sai, chyinghka la kau sai, yam yat hti ai hte maren, shanhte hkungran ai poi de du wa re ai hkying dan ladaw hta, marai manga, myit su ni manga hte la nnan wa kata kaw rawng taw nga, hkungran poi galaw hkyen nga. Ndai wan sau sa la ni shinggan kaw na bai du wa nna, wa tsun ai, wa san ai, wa marawn ai ten hta e, shanhte hka chyinghka la kau sai gaw, shanhte tsun nga ma ai. Kata kaw na wa mung hpa baw nga ta? Nanhte hpe ngai kaji 12 hta shi mahtang htan nna, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ngai nanhte hpe n chye made ai, ngu wu ai. Ndai gaw la nnan wa tsun ai ga re, kanu wa ni. Ngai n chye ga, ngai nanhte hpe, Myen gaw wa alwi madi nga, anhte tsun nga sai nga jang e, kachyi mi mu pa mu yu le soi re na pyi mada mu yu ai ngu ai lachyum re, kanu wa ni. Dai zawn na chyinghka la kau nga sai, kaw she ndai shinggan de sau mari la nna wa ma ai. Rai timung, hkungran poi la matu re, hkungran la wa hte n lu hkungran ai shinggan kaw nga jan taw ai, myit n su ai num kasha manga a lam hte myit su ai manga a lam hpe Madu Yesu gaw sumsing mungdan hte seng ai muk ndai hku re ngu na me e matsun ai kaw, kanu wa ni dana anhte n-gun chyawm la ga ngu mayu ai. Anhte nawku hpung kata kaw mung, dai ni, mu ai gaw ji jaw nat jaw re ai kaw nna, hpung shang wa, nat kabai kau nna hpung shang wa mung rai nga. Nkau mi rai sa nga jang e gaw, mi kaw na kaji kawa ni kaw na hpung masha tai ai, ban hte ban ai na hpung masha tai ai ni mung rai nga. Gara hkun na mi hpung masha mi tai tai, nat kabai kau na mi tai tai, Hkristan a aru arat kaw na mi rai rai, mying gaw Hkristan nga na mi gun taw timung, Karai Kasang a matsun mungga hta e, ya ndai ga shadawn kaw myit n su ai ni marai manga shinggan kaw sau san la nna wa shaga yu yang e, ngai nanhte hpe n chye ai. Dai ni la na Madu Yesu Hkristu hte num nan, dai ni myit su ai ngu ai wan hkawk kaw sau hpring kra bang nna, sa la sa hkap ai, la nan du hte rau mahkret, wan mahkret na kalang ta, wan shi la na la nau hte hkungran poi shang ai num, myit su ai num kasha ni zawn, dai ni dinghta ga ntsa kaw mung, gara nawku hpung kaw lawm lawm, wan sau ngu ai, dai ni Chyoi pra Wenyi shanu ai, Chyoi pra Wenyi dazik shakap ya, Chyum laika hta Ehpesu laika daw wa 1 kaji 13 gaw, Karai Kasang a kasha tai sai nga jang, Chyoi pra Wenyi dazik shakap ya na, ngu na me matsun ai lam nga, kanu wa ni. Chyoi pra Wenyi dazik shakap hkam ai, lam mi hku nga jang wan sau, dai kaw rawng ai num, myit su ai ni manga hte sha la na wa hkungran poi shang ai. Wora ni gaw wan hkawk sha hpai gaw, kata gaw wan sau n lawm ai. Dai hte maren dai ni anhte mung mying gun taw na Hkristan tai ai, gara kaw mi lawm lawm, ja gumhpraw gade mi lu lu, arawng aya gade mi lu lu nga nga, hpaji nang gade mi chye chye, grai ngan ai na mahkrum madup grai grai nga mi law law, aja gumhpraw lu na alu grai bang ai law, ngan na me na alu gade mi bang bang, alu bang na me sumsing mungdan de du ga, ngu baw mu Chyum laika gaw n lawm ai. Rai tim, anhte na n kahprai na matu gaw, Yaku laika hta hpung up Yaku wa tsun ai, makam hta magam lawm ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai myit hkut ai rai jang, dai Madu a magam mung, shi a magam gaw nang hpe ngai hpe jaw da wenyi kumhpaw kumhpa hpe jai lang let e shang lawm na matu grai ahkyak ai. Dai majaw nang e ja gumhpraw tam ai, ja gumhpraw lu na me magam gaw tsap jai lang hkam ai nga jang, nang ja gumhpraw hku na shaman chyeju la shangun ai re kanu wa ni. Dai ja gumhpraw hte me, dai hkalup hkam la ngut nna me, dai poi daw shang taw nna me, ntsa de sumsing de du ai baw ngu ai Chyum laika gaw n lawm ai. Chyinghka la kau ai hkrum na re, ngu mayu gaw shalun la ten hta ngam taw nga she rai na re. Wa na hpyi sharaw gaw, ahpri hpe sha gang ai, hpri ham ai kap ai. Dai hte maren, wenyi lam hta mung, gara kaw mi rai rai, gara kaw mi lawm lawm, wenyi hta shangai ai hpan rai yang hte, wenyi Karai Kasang shi hte seng ai, ngu hpe, dana, nang hpe ngai hpe, n dan nga nna yak hkak taw nga hkye ai ladaw hta, kalang mi bai shadum ai re ai. Dai majaw hpungdim maga hku na kanu kawa ni, nang ngai wan kaw kaw hpai, la nang naw hpe la ai kaw gaw, yup shamwi ai yup nga mung bung, palawng hpun ai ni mung la nang naw hpe hkungran poi shang na, kaja shakya, lang ai mung wan kawk, yu yang ai gaw wan kawk, hpai taw nga re nga gaw wan shi mai na re ngu nna, rai tim, rai sai law nga wa ten hta shi yawng kata wan sau n lawm ai majaw, shinggan de mari tam hkawm ra, dan re gaw hpang hkrat mat wa. Dai ni, nang ngai a asak hkrung ai hkrun lam mung, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham myit mu myit hkut ai wa sha, Karai Kasang a kasha tai ai. Nta madu wa Karai Kasang a kasha tai jang, nta madu jan Karai Kasang a kasha hkan n tai ai. Sau n rawng ai marai manga, shinggan de tam ra. Dai ni lam mi hku nga sai nga jang, nang hta ngai hta chyoi pra wenyi sau ngu ai, dai rawng ai n rai yang, dai ni anhte a wan kawk sha hpai taw ai jang, amying hka gun taw ai Hkristan mungkan ntsa kaw nga pra na me, myit mada shara n nga, shalun la ai hkying ai dan ladaw hta, nta kaw rai sai nga jang, makam hte n hkrum wa sai nga jang, nta masha ni kaw rau, nta kaw rau, grai ngan ai wa hpang zawn ai, grai ngan ai saboi ngai kaw rau sha mani sumsai chyawm sha taw timung, ginhka la kau dat na, garan la kau dat na, ngu na me tsun ai. Moi Mawshe a prat hta, jep ai tara hpai hkrat wa, Mawshe a grai pawt ai. Dai majaw kalang kata nlung dai wa kabai, ayai kabai kau dat, manu nlung ka mat, mawhka kaw hpyaw na Israela masha ni hpe lu, hpa baw nga ta? Nanhte makam lam hta nan nau ni matu mara hkrai re ai. Dai ni ngai woi awn ai Karai Kasang a nsen na na shaga ai woi awn ai kaw hkan nang ni nga jang, nang ngai maga de tsap. Dai ni sha anhte gaw nga sumla naw kaw she rai na re nga jang, wora maga tsap mu, makam garan kau dat ya aten hta, Israela masha ni myu shi hkawm Mawshe maga de, shi shangai sa wa Lewi ni a shi hpang kaw tsap ai. Kalang nata nanhte a nhtu nri hte kahtam galun hkat mu, ngu na me, raw tsun ai hkye dai shani, masha 3000, anhte pru mat wa laika hta e lawm taw ngan, masha 3000 dai shi mang taw ai. Hpa majaw, dai ni makam n bung mat wa, dinghku langai mi hta mung nang ngai makam n bung mat wa ngu jang, ga gaw ya mi tsun ai hte makam ai law nga tim wan kawk, wan sau n rawng ai, nta masha Hkristan tai taw sai nga jang e, makam Mawshe wa gaw Israela masha ni hpe makam garan kabai kau dat ai hta hkang wi gasat hkat shangun mat wa, dai majaw hpa mi nga timung, dai na kanu kawa ni chyinghka la nga sai. Dai chyinghka la nga la ai, ngu ai, shinggan kaw na wa ai num kasha ni wa mau wa myit malai taw ai zawn re asak hkrun lam anhte rai n rai yang, ya dai ni aten ahkying manu dan la ai. Dai majaw gaw, na wan kawk kaw, dai ni na wan sau, nang jahpring nna asak hkrung nga ni? Lam mi hku nga jang, Hkristan tai ai, Karai Kasang a kasha tai ai, Madu Yesu Hkristu hpe dai ni myit masin kata kaw hkap la kamsham ai a marang e, Karai maga hku nna chyoi pra wenyi nang hpe shanu ya na lam madun taw nga ai hpe, nang myit dum myit mu myit hkut ai lam lu la shani? Israela masha ni hpe hkawm wa ten hta shani jang sumwi, shana jang wan shadaw, dai sumwi dai gaw chyoi pra wenyi hpe lam madun ai re. Dai majaw, nang e chyoi pra wenyi shanu ai n rai, wan kawk kaman hkrai rai jang, kaya hkrum nna me chyinghka la kau nga sahka, nga gaw shinggan kaw wa tsap nna kaya kaba hkrum ai aten, kaya kaba hkrum ai hpan rai wa na re ngu hpe myit dum let e. Hkying ai ten ladaw ni wa dik sai majaw, anhte a makam hpe hkying hte hkying ai zawn rai nna, dai ni makam lam hta Karai Kasang anhte hpe jen taw nga hkying ai ten ladaw re. Nta masha ni hpe jen nga hkying ai ten ladaw re. Kanu kawa ni hpe jen nga hkying ai ten ladaw re. Ramma kashu kasha ni hpe jen nga hkying ai ten ladaw re. Uhpung uhpawng hpe jen nga hkying ai ten ladaw re. Nawku hpung hpe mung dai hte maren jen nga hkying ai ten ladaw re. Karai Kasang a kasha rai sai nga jang, mungga hpang gara kun, mungga n kam hpang gara taw nga kun ngu kaw na gaw, jen taw nga hkye ai ladaw re hpe ngu hpe myit dum let e, dai chyinghka la kau la nga ai ngu ai, myit malai nna shinggan kaw wa tsap ai myit n su ai num kasha ni a mabyin masa lam ni hpe myit mada, mu mada, sawn ding lik la rai nna, jin jin rai na asak hkrung ga ngu nang gun jaw let hpung ting tawn ai, Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen. Grai chyeju kaba sai law, dai na mungga hte pring jan sakse hkam gun jaw ya, sha kaba hte nta masha yawng a ntsa Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. Amen, amen. Chyeju kaba sai. Amen. Grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga woi hkam la ai shara hpe e, grai chyeju dum ai Karai Kasang kaw na shaman ya u ga law. Chyeju kaba sai law.